Okay, hello, hello, Sawadika Tukong. International discount, I don't pay any choose a live. You got a PC in it, pin name, never. Who got cooking him out, don't get cooking him out, conjo, PC conjo, where you are coming out. My one over. Chino, don't know that way, that I. One over PC Sabiba. Yeah. เมีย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 มากระตัวมากูกองจีเอกูเกมมากูบ้าตองเกเดี๋ยวว่าพิเศษพี่ในนู้นเว็บชิบาร์เองตัวมาขมยังมาทรีวามาทรีวามาขมยังกูกองจีไลน์แชร์ในกูยี่เบ้าโอ้โหได้ไหมได้ไหม ไอ้ดิมที่มาบุรุษมันก็มีที่มาบุรุษจอชาบีก้อนเลยเขมียะมันก็รับโพว่ามาเจ้าสาวนี่ไปไหมเจ้าสาวนี่ไปเลยเปล่าโอ้ไปเลยได้ยังยี่กูดิบดูมาไหนมีเจ้าบ่าวกูก้อนยี่ชงว่าบีดูกูนับไปแล้วเจ้าเจ้าไปก้อนเลยที่ดีกว่าเจ้า โอเคมาอยู่ทัวร์ได้เวรเลยเขมียะได้เชลีเนี่ยคุณยี่เบ้างโอเคมาไปทับีโอเคมาจ่อชาเลยเขมียะปีนี้มีชาเลยเขมียะโอ้โหไปจ่อมาเลยมันก็รับโพตัวเขมียะไปจ่อบีเขมียะ อยู่เลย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 
พี่จะสาบีทุ่งท่าพี่เนี่ยกางเกงมาเตียนอะไรพี่ไอ้พี่พ่อเราไม่ได้เจ้าไปเลยพี่พ่อเราไม่ได้เจ้าไปเลยกางเกงสาบีโชว์พี่เนี่ยพี่ในกองนี้เนี่ยเที่ยงเนี่ยกูนี่เนี่ยมาเตียนไปเลยพี่พี่เสียใจพี่เนี่ยมาการเราทุ่งพ่อไปเลยพี่เนี่ยชูๆไปไปไหนไปไหนเลยไปไหนมาก็เรา3 4ว่ะครับเนี่ยมาโดนเลยไม่เห็นมึงขาดเลยของมานี่ครับเนี่ยกูเปลี่ยนมาไอ้ของตะบาวเลยแช่ๆตอกว่ะครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เสียชานาเบบี้นี่ว่ะยะพี่ไหนมาพี่ครับพี่ตีเป็นแต้มแต่ให้ว่าดูดิล้มเลยจะอุลาเนี่ยแล้วก็ไปดาวกูยี่ตอนนี้ก็หนึ่งตอนนี้นะเองก็ต้องยังไปดูบ้าเนาะ
ဟုတ်တယ်ဦးစင်းကြီးတပည့်တော်တပည့်တော်ဆရာနဲ့တွေ့ခတ်တာတော့နည်းနည်းကြောင်းနေပြီဗျာ။ဘာလို့ရှိလို့ရှိနေမှမသိဘူး။နူရွှဲနေတယ်ကြော်ကြော်တို့ရှုံးသွားတယ်ဗျာလို့။အားငါမရေးဦးစင်းရေးနေတာနူရွှဲနေတယ်ကြော်ကြော်ရှုံးရတယ်လို့။ဟဲ့လာပြီးတော့ကြည့်လိုက်ကောင်းမအောင်နော်။ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျာ။ เตยอยู่แล้วเตยอยู่ตรงนี้นี่อ่ะตรงอะไรอันนี้เว้ยพี่เซซาไปโทรดาบีตามมาเว้ยบาดเค้าเนี่ยโอเคครับมาโฟทรีบาโอเคครับโอ้ยไม่ใช่นี่มาไปทาบีชิวปัดเดตองเกมีไว้เผ่าโอเคมาไต่บี ကောင်းပါလေခင်ဗျပြီပါပကင်မမဟုတ်ဘူးတဲ့ဆက်ရုံကဘေးအဲ့တယ်ဆိုရင်ဘယ်သူမှမအနိုင်မရပါဖေးရတယ်ဟုတ်ပါတယ်ကိုကောင်းကြီးလို့လိုက်ရန်ရှယ်လေးနဲ့ကူညီပေးပါတော့ရှမ်းနဲ့မြန်မာနဲ့ခတ်တဲ့ပွဲလေးပါပကင်မနိုင်အောင်လုပ်တဲ့ဟုတ်ပါတယ်ဦးမျိုးတန့်ရေး ကော်ဘေးကြီးတွေဆွဲနေရပါတော့ဂျင်းညနေလာမယ်ကိုကြီးတဲ့ညနေလာခဲ့ပါဘိုးချုပ်တော့မယ်ဘိုးချုပ်တော့မယ်လာခဲ့တော့လို့ငါ50လဲငါ50လောက်ခတ်မယ်တဲ့ အနိုင်လိုချင်ပါနဲ့ဖရာအနိုင်ကိုမရတာဖရာညကလည်းခံမန်းနဲ့အစီအစဉ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့ပေးပါပါခင်ဗျာနော်ချစ်စုချီးမြှင့်ပါပါနော်ပဲလေးပါတဲ့အရင်ညနိုင်ခတ်ပါလို့တဲ့ညကအတိုင်းကိုင်မလို့ပါတဲ့ ကောင်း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 ကောင
ခတ်နေတာလည်းပြတယ်ဒါဗန်လင်ကွင်းမှာပါပဲခင်ဗျာနော်ရှမ်းနဲ့မြန်မာနဲ့ပါဒီဘက်ကဖိစေဖိနေဟိုဘက်ကတော့ကိုကီယမနဲ့တောင်ခဲပါဖိစေကောင်းတပေါက်ကျော်နဲ့ဟိုဘက်ကိုကီယမကောင်းတပေါက်ကျော်ပါကောင်းကျော်ပွဲပါခင်ဗျာအစုံထင်းကောင်းကျော်ပါတိုက်ပြီခင်ဗျအခုခတ်နေတာလားဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျအခုခတ်နေတာပါနော်ဆက်ပွဲတွေပါဆက်ပွဲတွေဖြစ်နေတာပါနော်မပြတ်မစင်းနဲ့ဆက်ပွဲတွေခတ်နေတာပါခုခတ်နေတာပါခင်ဗျမိသွားပြီခင်ဗျရတယ်ခလုံးရတယ်
ကြည့်ပလောက်ထွက်တယ်ဟုတ်ပဲဖေးကြီးနဲ့ဆိုခုပွဲကနေ3000လောက်ရှိပါကြဖေးကြီးနေနော်တဲကြီးကအဲ့လောက်မများပါဘူးတဲတဲ့ပွဲက900ရတယ်ပါဟမ်ငါနာမည်နဲ့ရတယ်ဟုတ်လား ကြော်ချတယ်ခင်ဗျာကောင်းတယ်ခင်ဗျာကောင်းကြော်သူမြအောင်လေးခြေဝင်ကြော်ဟုတ်ပါတယ်ကိုကဒါမင်းကသူကဘလို့ဆက်ထားလဲကျွန်တော်လည်းသိချာမကြည့်ဘူးဆုံးသက်လုံးခြေဝင်ကြော်ရပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပါပြီကြော်ချပြန်ပြီးခင်ဗျာကောင်းတယ်ခင်ဗျာ ရောက်ရှိပါတယ်အားဟဲ့ကိုရှေကြီးစစ်တရီးပါအမကတော့ခေါချိုးဖြစ်ပြီဗျကျွန်တော်မြန်မာတွေကစစ်တော့ထိုင်းတွေကသတိဖြစ်သွားပါပြီဒီဘက်နိုင်နန်းကငါကိုကြီးကောင်ဆိုးလဲလောင်းတာကောင်ဆိုးဘက်ကလောင်းတာနိုင်ငံစမ်းစစ်တရီးပါအမကတော့စစ်တရီးပါခင်ဗျကျွန်တော်တို့နော် ကျော်ရွှေမြန်မာတွေနော်ကျော်ရွှေမြန်မာတွေနော်ဒီနေ့ဒီပွဲတာနိုင်လိုက်မစုံတော့အောင်ပွဲစင်ပြီခင်ဗျပြီးစေမာနာပေတွေပြီးစေတိုက်ပြီးကိုကေးမမိပါဘီတောင်ကဲကြိုးစားတယ်ခင်ဗျဒါပေမဲ့ကြိုးစားမွေးရှာတဲ့ဖြေကမလှပခဲ့ဘူးခင်ဗျ ကဲကျွန်တော်ပြေလို့လိုင်းရှယ်လေးနဲ့ကူညီပေးကြပါခင်ဗျပွဲကောင်းလေးတပွဲမို့ပါနော်တို့ထိုးကောင်းကြော်ပါခင်ဗျကောင်းကဲပဲမာတင်ပေးလိုက်ပြီကောင်းပါလေခင်ဗျကိုကင်မရဲ့ကောင်းအေးအော်ဒီကောင်းနေကောင်းလုံးပါလေခင်ဗျပိုင်မီကငါးပေတစ်ဆယ်ပါနော်ပိုင်မီကငါးပေတစ်ဆယ်ပါမာတင်လိုက်ပြီ ออมาดิครับพี่เสียก้องก็เลยเต็มท่าครับเนี่ยก้องมาดิไปเนี่ยเนาะ5เบตเสียว่ะครับเนี่ยเต็มเอ้ยเต็มโอ้ตังเปิดเอาลูกเต็มทางนิดนึงจอดป่ะครับพี่เสียมีตัวอีกครับเนี่ยทําไงไปโอ้ถองแกละเลยครับไปพี่ก้องเลยครับเนี่ยเก็บจอช่วยเมียมาเลยเนาะละคุละวาตีบีอาเป้นี่บาพี่ ไปมีงาไปดิเซนเนาะยูยูโทพี่เซกองตะบอกจอโกกินมากองตะบอกจอวะเก็บตัว3มาเถอะกองเกโทราบีมาดิไปไล่บีเอาไม่ไงครับเอาเนี่ยมาปิดดินไล่ดิครับจอชะเปียนมีครับกองมาเลยครับไอ้เฉยวะครับ ကရင်မနိုင်မှာသေးကြပါတယ်နေပဲချန်နဲ့ကခုမှတွဲဆော့တာတဲ့ဦးလေးဟိုကနေပဲချန်မဟုတ်ဘူးဗျဟိုဟိုဘက်ကလူကဖိနေမှာနေပါဗျလက်ကနေပဲချန်ပါမလားဦးဗျဖိစင်နဲ့ဖိနေနေပါနေပဲချန်မဟုတ်ဘူးဗျအာပေးနေပါတယ်တဲ့ကိုစော်လက်ဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာပါကိုစော်လက်ရေလိုင်းရှယ်လေးနဲ့ကူညီပေးပါဒီနေ့မလိုက်နာနိုင်ဘူးတဲ့ဆရာလိုက်မလားလို့ဆရာတပည့်တွေရှုံးသွားတာဖြစ်မယ် ไล่เชียร์นี่กูยิ้มดีป่ะเสียโอ้โหไปโจ้เลยครับเนี่ยมังกรเอาโคเอ้ยป่ะข่าวโจ้ผิดไว้ครับเนี่ยพี่เสถูทาบีโอเคมาฉะไปเลยน้องแกมาไปเลยพี่มาเลยครับเนี่ยโอเคมาเลยมาอย่าค้องเลยป่ะน้องแกซ้าเลยเปาะบีแหละโอเคป่ะช่วยพี่มาเลยเปาะจ้าครับเนี่ย ကျွန်တော်ရဲ့ไลค์ကလေးတော့เนาะကျွန်တော်ရဲ့เปလေးတော့ไลค์แชร์လေးနဲ့กูญีပေးပါအောင်ခင်ဗျပွဲကောင်းနေမို့လို့ပါพี่เซไตบีโกเกมาพี่ทาเลยโอเคมาจ่อฉะบีพี่เซเปลี่ยนเซได้ครับเนี่ยไตบีโอ้โหสะเลมีนซองတို့เอียวรีတို့เนี่ยဟုတ်ပါတယ်โกกองကြီးရဲ့
哎呀，刚刚乱不起来的吧？怎么样？跟你妈爷的，好给娃哥跟你妈就算你妈的怎么样？当给苗白皮，白皮哥给妈皮内米条的怎么样？皮色就白的，好嘛的怎么样？妈讲了拍 A 吧。再接嘞，过嘞，苦啊！北京要做过一，哇，都当了焦娃娃的喏。再接，阿拉苦啊，我喏，再接阿拉买的吧。阿们苦啊，北京出来的大米娃娃的呀。搞嘛的，怎么样？我讲，广东北京那种喏，都当焦娃娃，怎么样？买个喏 ，eight five 吧。代币，没有娃娃呢，水母牛先他玩来的 ，OK 吧？这都没挨着玩的，这弄着来，这老白也得说，那水母牛没有娃的，起码 OK 呀？高的呀，喏，高那边的了，三皮阿比看那罗马的，怎么样？十来米长过来，这弄是阿古索特，哎呀你喏，阿比你玩来了。拿给没的，拿给吧，怎么样？好，装给高马的，别里的剩下了。脚下比怎么样？高马的。你看了吧，兄弟们，爷爷，你的昂太爷爷，装个比没孬吧的。公文那不能凶娃娃的喽。拿娃比，比谁？代比，装给米娃怎么样？高马的怎么样？国旗嘛，高马呀的呀了，喏。那高马，高马，高马，高马呀了。哪了？哪人没了？我哪人不？我哪人？买不老的是啊。难快了。好吧。快难嘛。我们母子吧，怎么样？你的奥利没跟了吧？你的喏，哥也碰了，你的姑娘被你留吧，老的带来了吧？那多别我们。妹妹，谁敢多骗你喽？好个吧，姑爷，今晚有酒菜看来包呢。老板急的瓜，谁让你？是奶皮多吧？怎么样？皮子都这么大吧？来，皮多啊！来，爱在瑞苏人呢，奶没有得补的。你来么闹呢？老弟嘛，喏，西亚看，我亚看，骗你玩来了。我面老熟了，没彪大，我你来也喏。先拿个妹来，好个吧，皮皮吃的，咪咪大的。马来西亚的阿皮尼玩的嘞，台南的嘛，闽南的对，好个，土白街都的嘛，今朝路来么加个嘛，马来西亚嘛，格里个啥子样的，老外欧美的。台南的嘛，对的，港片，不都广东那边的 ，OK 吧，酷皮嘛，大皮，好嘛的，怎么样？别用，别用，别用，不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 用。小勇，这个有的，我有没带他，这单是吗？没有，没有，没有。哎，怎么样？来了。脚下比。接嘛，接嘛。哦吼。那不嘞，那不嘞，你喏。没搞，那是吧？怎么样？没想呢，阿伯你那个节度没定嘛的喏。或者呢，这边在哪里？没人。第三木瓜嘞，皮瓜嘞，小皮皮你啦，皮瓜小皮皮你那边 ，OK 吧？然后这种也背的有几斤呢？偏偏羊肉吧，怎么样？我跟你妈，就咱木了，不来得的，棉花天天米堆啊的，怎么样？这就来搞来吧，这就来搞来吧，你打来也。好个嘛，这就也明了，皮鞋也龙溜沙皮个脱皮吧的，哦，皮鞋我沙皮的龙脱沙皮吧的，那嘛皮的脱棉麻的，好个吧，阿皮我脱鞋都这嘛的，叫我穿棉麻的，那我那样没的。大皮，米多少克呀？高嘛的克呀？你那把高嘛的？阿妈讲了，那是吧？那是嘛？阿便宜没喏？我给你买三百的吧。哪位呀？好嘛，呀，万岁吧！
ว่าสิ่งก็เลี้ยงสิ่งก็เปล่าละบ้าโจโจโจปกติเชี่ยคนละกงเว้นนั่นว่าเราชงว่าเนี่ยลูกมิงลาบ้าเลยโอเคมิงลาบ้าพี่จะน้อยไปเลยแล้วเชี่ยลินกูยิบว่าเนาะได้บีเว้ยไปขมยา ยังคู่เบิกอะไรมาจ้างเงี้ยมาเอาหมี่หมูยาชีลาเมลูเดี๋ยวสามหมูว่ายังเมย์กองหมูมาเลยโอเคป่ะพี่เจ้าดูมีอะไรเดี๋ยวมาเลยจะนอนเลยเนาะจะนอนเลยพี่จะนอนไปเลยเนาะจะนอนไปเลยเนาะอาบีชิมยาจ้าเดี๋ยวอารมณ์เจ้าดูเดี๋ยวมาเลยโอ้โหเว้ยกว่าเลยขมยา มาขอวานเนี่ยพงศ์ยิ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาพี่อ่ะโอ้ยเยอะเยอะที่ชาวบ้านอยู่ไปเลยจังเฮ้ยโอ้ยนี่จะยาวนี่จะยาวโอ้ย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 โอ
ya no. Kiri we mama we ne piba ni wa api ni deh no. Ceno ye nyata api leyo no. Api mian usah cimi ne lo arung o ceno tuju ni o tuve cedu deh marak mian. Apa belau sih? Apa belau? Malai ni pun. Mi dua biar ni kah? Oh ho. Tai tai, tai tai, kena makelina, makelina. Jalan otak dek, jalan otak dek. Minta bapa la. Tapi makar. Jalan otak dek, makelina. Nenek lau dek, nak kain lagi bau ne. Oh bane, kuki mah ini mohon tayang kopi sopi bau. Oh makanya. Tangke, no, tangke, ete serial itu celi mah macam yang itu, no. Tak kuki mah ini kaum mayar ini, ini nama cewa bau. Kawan, naya ni mau, kita kelir dia malu. Apa ini bau ni? Nilai ngasau cedu bau, no. Oh, kaum makanya. Oh, mumi maru ini naya awu ni. Hira pedua ni le, cerita bahar. Oh, bahar eh, cium ni mana? Kuat, nono, lolo, je kong awal, nono, mana bahar kena? Oh, mama hotel cium, mama je si le. Tangke, kong bahar kena, tangke sewa bi. Oh, oh, bahar eh, koyo biar dah mama, makali ne. Koyo biar dah mama, koma ni, we mana? Makali ne, apa cai, no? Oh, bahar apa cai bahar. Di mana pihak ada uzin mana? Uzin nona terbah dua lagi. Di mana pihak pialai mana pihak makali bahne le koi ye tai bahre. Ya ya. Ya miwa bi. Jadi lagi kena. Oh pisi dia miha ni kena. Wilebe wilebe. Tai bi. Ya miwa ni le. Oh ho, kau ni le, kau ni, kau ni, kopi ni mana kau ni? Kima piha, hoba le piha, nabi so baru. Kau kopi ni mana? Laut halu, eh awal dia pungi ni ba, apa ni ni lo? Tapi pungi ni mana orang jiwai? Macam liba ni le, apa dia ba? Mama piha, mama piha. Oh, uzia je lah ni mana? Mama piha, macam liba piha. Oh, hezau. Ima piar, biar piar biar macam piar, piar le piar biar piar, uzi ni terbaru. Plus dah ujian lola, kau ke ima? Makar no, seven hoba piar. Kau nama satu maba. Makar no, seven hoba piar. Pisero seven, jono shui ni Maria hoba satu maba. Kau ke macam piar? Mati mana bi? Tapi kau mana macam piar? Dah uzi ni semua tu deh mule jono. Apa dia tak kau mih? Pia. Nih kalau apa ni barat? Okay ba. Jezau ni le mingla ba, lo no. Mari mila PC. Tadi deh. Kau bima china baby. Oh. Mak kalau semi hoba. Saya, elok saya. Kau kuat kan? Lain like awam ni. Hoba dek ni, no. Eh, awal ikan, kambar eh, di dalam ye, vale, sesama eh, hubar eh, eh awal ikan bahaya sini tu, eh awal ini ada sesama apa?
Cheto lanchi ampi di ba. Ape ni de miumi hoke ba lion share ni kunyi beja maung mia. Chino ye pe li ya ti li thro no. Anya da da pe li phin ni lo ba. Thaw bi jaw pye lai bi khmyar. Di de tai bi we ba. ဟုတ်လားအော်မှန်ပါနိုင်ဟုတ်ပါတိုင်းပေါ်ဟုတ်ပါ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 ဟုတ
Share tap ini deh, cedu bab ya, no, cuman yang ada tap ini, share tap ini deh, cuma cedu di mana. Pengen apa? Pengen lah, kalau. Share bila? Iya, wah, tu kau nama so kah deh, so bila. Kau tu ye time mana? Ho balik ni, kau tu ye acil orang ni, no, neng ni, dah jasai dah balik, no. Kau tu ye lolo ni lo ba, kau tu ye wa kamau ni balik, no. Lolo deh, cibu ni time mana? So di bene, tapi lain ni jasai dah balik. Tapi miwa bi, mana bi ni dek ni? Kau ni. Kau mana kau ni? Cenoro ya, no? Tanya le, cenoro ia awal ini tanya dah lapu dah berapa hari? Ebagai mana tiga mereka ni yang sana keluar itu tuk dia mana kau ni? Cenoro international tanya yang mana biro? Tanya umiau, dua cerita le, kau tu time lah, no? Ho barai mabo bani le, ho goyau dah mabo bani le, ho geba kuakai piobi bani no? Tapi, kau ni cula cale, kau ni mana live kau ni? Yang ni le kau ni? Baby, don't get me while I need you.